arthritis, mag-artrisen. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Bagatugang good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya ito ko na pong aldaw na inin Monday. Petsa dos na sa bulan kan Hunyo 2025. Ako po sa nung lingkod, Mardela, dahil iba sa ditsa na perotian. Pero ba na maganda hanggang 12 o'clock sa mga dugang pang istorya. Kasabay siyempre dyan sa tuya pong pag-inirib ka mga pangyayari sa palibot. Kasabay ang Mega Force Patrol. Yan po dyan sa luwas ang tuyang mga pag-iriba sa panginat po ni Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Bading Jomar Bien dyan sa 1st District. Partner Alarmario dyan mga tugang sa City Hall. As in sa Dalaga area, yan po dyan si Joshua James Bino. Angel Mustasa, Legazpi 4th District as in Regional Center Site. Sharing man, mga tugang. Kasabay ta si Karen Ala, dyan po sa Kapitolyo Provincial. Henry Daboy Mata sa Mobile. Kami po kawas pinapapin sa Rongbang Morning. Yaman mga tugang sa technical side. Ang samuyang hepe kan technical. Yan, Chief Ramir Tanay. Bantang sa DCGB Social Media Department, katuwang ta dyan mga tugang si Jerome Nico Martinez, ito yung pong IT. Newsroom, yan po dyan si Jenny Matthew Baleran at saka si Shara Maileron. Nagpa-excuse si Nicole. May bisita na sa DILG sa barangay. Obligado si Manay. Alright, so kita pa magiribanan mga tugang hanggang alas 12. And sana po okay ka mo sa mga birthday celebrators. Happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan. Happy watching sa mga early watchers natin sa program. Yan, si Mading Gemma Dilavin Reyes. Good morning, and good morning man kay Pading Jack. And to the family. Siring man si Sir Noel na Manalo nakantabay at saka si Chan Christian Abrera. Good morning tabi. Yan. Halos dakol po ang mga ano yan nag-abiso na na paabot na po ang ano yan ang taguran kaya magpasiguro na surusuuyap na habagay ko niyan dahil problema sa panang uyap na kadako lang ko niyan nagkawara nga ni autobistak ang Cocolamber, autobistak ang Hero, autobistak ang ano yan ang mga hollow blocks, wara-warang baybay buda graba. kadakol daw ang nangaipo pagkatapos kulang sa trabahantes yan na kumbaga epekto pa kang paipit. Di ba? Isuswaryo si Mare. Yan yung talagang first time niya sir na mangyaring naubasan kami kay mga materyales. Di ba? Anyway, magatugang naman sa mga kababayan ta. Magano na kita. Magpasiguro kita kan mga harong-harong tata. May mga pag-uura ng mamamatayan kita sa mga masunod na mga simana. Tanaglaog na po sa bagat.
And according to Pag-asa, kapag naabot na yung threshold ninda, madeklara silang rainy season. Yeah. So, yung habagat, yaon na. Kaya mas sa ibang parte ka mga lugar may mga paguran, pero mas lalong magkukusog pa yan sa mga masunod pong mga aldaw. As in, mga masunod na simana. Hello kay The Weatherman, partner King Rinaldo. Good morning, partner. Yan, listening here from Bangkiruhan. Okay, iyo po yan, ang satuyang pag-antabayan, ngani po na, yan, maka-adapter kita kan mga sitwasyonista. Kung naman kita sa babang lugar, pasiguro na kita. Iyo. And then, kung maluyan mga harong-harong pa kusog-kusugon ta, ang sabi kang Pag-asa, posible, mga saro o duwa na mga tropical cyclone ang posibleng lumaog, mga tugang sa linderos kang Pilipinas, na pwedeng mag-record o pwedeng mag-landfall scenario. Yan. And duman sa landfall scenario, pigsasabi naman na posibleng yung tamaan, mga tugang ang Southern Luzon, east of Southern Luzon. O kaya mag-alabar kita, magpangarangadji, asin magpasiguro sa napirmi. Di ba? Sabi baga, ang sakon ay walang panama sa taong nakahanda. Kaya pasiguro na po kita tabi. Alright, diba po sa mga kababayan may mga nagot, Papa Mar, may adjustment ba? Dahil panalo sa bulang kristal. So, adjustment, mga tugang. Although, sadit man sana yan. Sadit lang mga tugang ang adjustment mo niyan bako masyadong kadakula kaysa ka mga nakaagi. Kaya, kumbaga mix din ang mangyayari. Posibleng may increase sa gasolina asin sa crudo, tapos may rollback sa kerosene. So, final adjustment po kayan, ipupus yan, mayaya lang, mga taod-taod sa naman siguro, baka may magruluwasan na, no? Tangani po na maipaabot yan sa Indo, mga tugang sa mga kababayan At talagang, dahil naman po yan maiwasan, iyon na yung pirmi, kada Martes, abangan ta na, lauman ta na, igwanin mga mangyayari po na mga pagbabago sa presyo ng produktong petrolyo. Data man po nakokontrol iyan, primero, pigbabakal taman sa luwas. So kung anong dictate ka ng international market, yun na po yan ang satuyang sasaparon pag-abot po kang oras, asin pag-abot kang aldaw. Alright? Okay, sa lado kang PNP, o may bago na kayong chief PNP, nanumpa na sa pwesto. Si, PNP Chief, incoming PNP Chief, Major General Nicolas Torre III, nagsumpa na. And may change of command ceremony na gigibuhon. And duman sa mga kababayan, mga tugang, yun na po yan ang magiging sistema. Si PNP Chief Marbil, tapos na yung sayang extension of service o extension on retirement sa June 7. Supposed to be dapat February pa, retired na inita, naabot na sa mandatory age of 56 sa mga uniform personnel. Pero pinakiurunan kang presidente na extend mo ngayang sa imong serbisyo maski after na kan midterm elections. Kaya yun na po yan so nangyari. Okay? So this is also the first time na makapot kan rienda kapulisan sa Pilipinas hali mga tugang sa Philippine National Police Academy. Na-break na. Ito po na naging parang tradisyon for almost 30 years. 30 years and beyond na ang permi nagkakapot kang paralan ko na pwesto, mga PMA year, mga year ngaya. O ngunyan, iyon na po yan, PNPA naman. Kaya urugma sa mga graduate sa PNPA, asin ugma man so institution tinawan daw ng tiwala, and this will also boost mga tugang di moral at saka dedikasyon kan mga kadete, pati na kan mga alumni ayan pong PNPA na ipagpadagosan magayon na serbisyo tangani na maabot man ang kinamugtakan ngunyan mga tugang ni General Torre. Okay? So yan ang mga development po ngunyan sa tuya pong palibot, and yan po sabi nga ni mga tugang padagos lang ang pagsubaybay ta.
Alright. Congratulations po sa mga magurang, sa mga school officials, as in sa mga atleta na nagpartisipar sa palarong pambansa 2025. Okay? Medyo lang talagang makusog sa mga kalaban. Hindi. Marirayan ako sa pagpuo na di. Kundi habang nagbibilang ng aldaw, pauros kita ng pauros hanggang sa tuminapos na sa pan-13. But anyway, mga tugang, nagtao po ng matibay na laban ang mga Bicolano, ang mga Bicolano Vulcans. Ha? Kaya sa mga nagkamit ni medalya, iya po yan, may mga insentibo man. And I think sa DepEd mayroon, tapos sa provincial government mayroon. Yeah. So abangan ta na lang yan, mga tugang ko na rin ng mga awarding kaya, no? Pagtataon ng insentibo, duman sa mga atletang Bicolano, particular atletang Albayano na nagpartisipa na sinakakuha ng medalya, gold, silver, and bronze, mga tugang duman sa palarong pambansa 2025. And magayon noon sa mga eksperyensya, may mga boksingerong nakaabot sa finals, ano? And then may mga magayon na naging ano yan, resulta because kadakol na mga na-break na mga records, nahaloy na mga tugang na pigkaraputan kan mga enot pang mga panahon, pero na-break kang records mga tugang kan sa tuya po ng mga ano yan, mga atleta na suminabak. So sana pag-abot kang aldaw may makua na mga makasabay sa Philippine team, tangani po na ano yan, maging magayon, sin padagos na makadevelop kita ng mga matitibay na atletang Bicolano, atletang Pilipino, tangani na sabi nga ni duman sa mga kababayan ta, magkaigwanin marayrahay man na ano yan, programa para po sa sports, unlike before na sa mga atleta ta, pagkatapos na magtauning onra, gano'n na igilid na sana. Di ba? At least ngunyan, may mga, ano yan, may tugon ang presidente, di ba? Na suportahan kimaray, iyan po na mga sports activities, lalo sa mga lokalidad, sa mga probinsya, tanganing makadevelop, makahanap ng mga matitibay, sindedikadong mga players, no? Na magtauning honra mga tugang sa tuya pong mga bansang Pilipinas, tanganing pag-abot kang panahon, mga tugang, areglado na kita. Alright. Okay, bueno, mga tugang duman sa mga kababayan ta, question, Papa Mar, tuloy na ba talaga eleksyon sa barangay? Nalulibong nami. Parang ilig kayo sa Facebook. Umiling ka sana dyan sa kalendaryo kang kunyan. Kang Comelec. Di ba? O yung Comelec nagsabi na ano yan, tuloy ang eleksyon, mga tugang, sa Disyembre 1, 2025 para po sa barangay as in SK. Tayan, mga tugang ang nakapalaman sa kalendaryo rin dahil sa kasugan kang Korte Suprema. So hanggang ngayon dahil batas na nagsasabing 5 Oktaba yan, diretso lang kami. Kaya nakaprepara na sila, nakaprepara na kang kalendaryo, and then by July, magkakaigwa po ng registration para duman sa mga magiging mga bagong butante ka na SK, 15 to 17 years old. Pagkatapos sa mga regular na mga butante na dahil pa nakarehistro, pwede na naman magparehistro. Kasaraba na siyempre dyan ang pagbabago kang status, as in pag-resumir, giraray, pagbuhay giraray kang registration kung dahil nakaboto ng 2 beses, disenfranchise na ka mo, yan na pa naman ang mangyayari. Pero halipot lang yan. Halos 1 month lang, hanggang Agosto lang. Ha? Hanggang Agosto lang. Pagkatapos, Oktubre, filing kang COC, Certificate of Candidacy ka mga barangay officials sa SK. Di ba? And then, mapautob ng election period, and then yung campaign period ninda, siyam na aldaw lang eh. Di ba? 9 days. Pagkatapos, diretso na sinda, mga tugod na magburoto, sa bispiras kang birthday ko. Ayos din ano, dakol kitang magagamit na kunyanta, dakol ang matao.
Ha? Alright, okay no. Mga duwag, diwato ko istorya. Alin po dyan sa luwas. Nasa linya na si Miss Angel Mustasa. Oh? Angel, good morning. Kumusta dyan? Magmahong pala, Sir Mar, ang birthday mo. Ano pa? Pwedeng may mag-ibi. Pwedeng Pwede may mo mag-ibi. magkuray-kusay. Pwedeng may kuray-kusay. Pwedeng may magpaparada. Di ba? Magpabilada. Ang nangyari. Anyway, ang importante, magpili sila kang tama. Opo. Ta And bata. at least, masalidahan naman, Sir Mar, sa mga non-functional. Hingan. Mga, maski ng partisa magiraray. Pero may nahiling ako Opo. na sa Biski Ida, out muna siya. Ay, nailing ko man ito. Ala. Wala ang daan muna. O maray manan. Di ba? Ang aning Opo. parang free zone. Wala, sindaman ng buhay ninda. Mailing ka dyan, Sir Mar, kasi say talaga so may kapasidad. Iyan. Ay, yun. Anyway, Sir Mark. Di ano, Kapitan? Ay, tas, abo ko kitulog sa iyo. Yan, marayman. Yeah, yun pati ang ano, ako bilib ako sa mga official kang barangay actually. Tapos hindi ang frontliners Alos gabos ng klase ng problema, sa parninda. Gabos na. Pati pa-birthday. Naputol si Angel. Pati pa-birthday. Pati pa kunyan, pati palubong. Pamasahe. Ibulong. Pati bulong, gabos na sana. Ay, kundi talagang, kung ano pong mangyari. Sana maging makako talaga ng mga marit. Ang aning, so, makadalaga na ang barangay. Umasinso na from the grassroots. Alright? Sige, Apo. kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, maray na pagkaudto po, maray na pagkaudto sa toyang mga paraan tabay. Nagpuunaan na Philippine Navy kan sa indang 8 aldaw na mobile recruitment sa Bicol Region sa Naval Forces Southern Luzon. Dumalang iyan, Sir Mar, sa kataning mo. Okay. Sigun kay Navforsol Public Affairs Officer Director Lieutenant John Emanuel Sison, kasubagong aga, alas 6, kan pinunanindaan pag-akomodar kan mga aplikante na may edad 18 anyos sa 24 anyos na mga interesado na mag-apply bilang candidate soldiers, as in 20 anyos naman sa 26 years old para officer pandemic. Sigun kay Season, apera sa nasabing mga Puputo lang. Puputo lang linya ni Mama Angel Anong nangyari? Ano nangyari? Napuputol si Angel sa iyang linya. May problema tayo sa kunyan. Sa mga telcosta. Anong nangyari? Tarog ka ng ano yan? Dahil na diretso minapundo ang transmission ni Angel. Hello? Ayan, okay, go ahead. So, yan, Sir Mark, sigun kay Season, apera sa nasabi mga age requirement, kwalipikado man digdig, itong sa mga college graduate, lalo na kung sindaan nakagraduar, at least senior high school, preferably itong nasa textbook graduate, nakakuha ni na national certificate o itong NC2 sa technical and computer courses para sa candidate sailors. Dapat man ta, Sir Mark, igwanin na good moral character, physically and mentally fit, and then, syempre, mga komplika itong mga initial requirements. Arrogant birth certificate, diploma, transcript of records, and then syempre, iko po nila duwang national o government ID. Sa ngunyan, Sir Mar, basado sa datos ka ng Forsol, kabilog na 617, itong sa mga naka-pre-register na inot ng binuksan nila itong registration kan mga nakalist na aldaw. And then, sa mga di man naka-pre-register, pwede man garay silang i-akomodar sa nasabing periodo dahilan nguyan aldaw, June 2, ang mobile recruitment na inian madurar sa good sa June 9, 2025. Diretso, submission man lang iyang kan sa indang mga papeles? Submission ini, Sir Marka, na requirements at the same time, may mga prior interview pa. Sa kaning masaligsig, imagine na 617 na so nakapag-apply. Iyan, naku, ang dami
Opo. Ayan, very good yan. Tanganing mas dumami ang tagabantay natin dyan sa West Philippine Sea. Mm-mm. So, yan Sir Mar, sa mga interesado, magpasiring lang duman sa Naval Forces Southern Luzon, dyan sa Barangay Rawis. And then, syempre, dapat nakasulog ng jeans, itong sumaong pants, and then naka-white t-shirt. Syempre, dapat presentable man ang sa idang sulog. And then, Yeah. itong proper haircut. So gusto mag-transient, mag-taram ka mo. Oo, contact Sir Mar de la Cruz. Okay, sige. So, yan Sir Mar, ang mga impormasyon taman, hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Thanks very much, Angel. Yan po ang mga dugo nating istorya. Yung mga interesado po na maging miyembro kan Philippine Navy. O yan po tabi, may recruitment ko niyan. Pungon niyan. Hanggang sa mga masunod na aldaw, tangani po na mag-qualify ka mo. As in, magsayar mo sa training pag-abot kang oras. Okay? O bueno, mga tugang, dumaan po sa mga nag-aabang manungod sa magiging adjustment sa aga kang presyo kang petrolyo. Ito na po tabi, yung mga gasolina, nagamit ng gasolina, may aumento po na 40 sentimos kada litro. 40 sentimos kada litro. So, diesel, ma-aumento man ng 30 sentimos kada litro. Yan, final yan. Pagkatapos yung kerosene, mababa ng 10 sentimos kada litro. O yun na po tabi, sabi ang kambulang kristal ni Mardila. Ipinaskill na ka mga, mga oil companies sa inda po na mga magiging pagbabago ng presyo tomorrow, 6 o'clock in the morning, June 3, at may mga factors po na wala tayong control diyan. Kaya iyon na po yan ang mangyayari. Okay? Sana makaisip man kita digdi kaniba pang mga duman sa Germany may ginamit na tren na ang tigbubugakan tren bako aso. Kundi so kunyang sa kuwasiwas kan tubig duman sa hydrogen ninda hydrogen trend nagpigbabiyay na igiguno man arayong kita pa arayong pa kita kung narin man kita kan makamati feeding dahil ng tubig. Alright mga kapatid, istamay lang, marami tayong pag-uusapan. We'll be back, promise. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon ang pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Formal nang nag-asumir sa pwesto si Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong pamayok ang Philippine National Police. Ginibo ang change of command sa Campo Crame, Quezon City bilang kasalida ni Police General Romel Marbil. Matatandaan, enotang namidbidan si Torre bilang pamayok ang Criminal Investigation and Detection Group na nangenot sa pag-arestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte asin pag-turnover kay ini sa International Criminal Court. Si Torre man ang nangenot sa pagdakop kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy sa Davao City. Mientras tanto, nasaro sa mga pangenot na direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ay ang pagpapakusog pa kang presensya kan mga kapulisan sa mga komunidad. Sa pahayag kang bagong PNP Chief na si Police General Nicolas Torre, sa paagi kan sa inang pagiging committed sa pagresolbar kang mga kaso, kang mga high-valued wanted personalities, mahanap pa ninda ang iba pang nagtatago sa leyes, kasabay kang pagsiguro kang na mapapanimbag ang mga ini sa irarum kan sa iyang liderato. Yan na pangalas 11 Bareta, hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marinaaga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess. McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, Operations Manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Hello kay Larry Mariza Bungalon Molina. Yan, watching from Timor-Leste. Yan, para nga sa ako yan. Kaya, Sir Mar, dapat talaga PNP ang magkapot ng PNP sa AFP. Dapat yung PMA. Yeah. Ano yan, ano eh. Tama man, tanganing ilado-lado. Tanganing may, parang may, ano yan. Taki sa PMA, military ang training, di ba? O, di naman sa PNP, para sa mga pulis. Yan, Philippine, nag-asumir na po, mga tugang, kan sa iyang pwesto. And may tugon, mga tugang ang presidente, hinagyat, mga tugang si General Torre, ni Presidente Bongbong Marcos, na mantiniron na marangal ang lado kan kapulisan ng PNP. Ini po ang primerong direktiba kang presidente kay Torre matapos na panginutan mga tugang ngunya na Lunes ning aga ang change of command sa Campo Crame kasabay kan pagtatapos man sa termino ni dating PNP Chief General Romel Francisco Marbil. So, sa iya pong pagtanam, sinugo kang presidente ang bagong PNP chief na rikasan ang investigasyon laban sa mga pulis na nagbayular sa batas o sa ley para maitao ang hustisya duman mga tugang sa mga biktima sa mas lalong madaling panahon. Pagkatapos, sinugo man kang presidente si Torre na pakusugon ang presensya kan mga kapulisan sa mga tinampo asin sigurohon na mas dakol na pulis na maglibot, magpatrolya sa mga tinampo asin nagbabantay mga tugang sa mga komunidad lalo na sa mga lugar na pirming may nangyayari na kriminalidad asin karibukan. Yan. So, ang sabi kang presidente, mga tugang, dapat ipamati kan pulis sa publiko na igwang mga pulis na andang dumamay asin magdepensa sa sainda sa gabos na oras. Yan. Ipagpadagos man ngaya ang paglaban sa illegal na droga asin makipagtabangan sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA tanganing makurtar an illegal drug na pagnanegosyo sa Pilipinas asin kasuhan sa mga drug dealer asin mga drug lords. Yan. And pipatutukan kan presidente ang mga small time na mga drug dealer para dagos na malinig ang nasyon sa illegal na droga. Ayan po tabi, adi. Indarog sa gabos, gusto kang presidente na mamatian ka mga estudyante, mga obrero, mga motorista, asin mga magurang, ang kaligtasan sa mga tinampo, umaga man o gabi. Yan. Yan ang mga tugon ng presidente sa bagong PNP chief. Ayan po tabi. O di, yun na po yan. Mga tugang update manungod kay General Torre. Hiniling ko
credentials si General Torre. Matindi man pa lang talaga. bako lang itong pig-attribute kan iba na kaya ngayon, ta-premium ngayon, reward. Bako man nga ito, dahil man yan connection yan. Tama man si General Marbil. Talagang dedikado sa service human. Medyo lang may mga din ako kursundan. Tagarong ngaya ko niyan, lalo na si dahil kursunada ni ni Senador Jinggoy. Arganti ngaya. Garcia. Abo niya. Pero kadak lang ka mga senador. Ay, ito fight niya. Sige lang. Ayan, ayan po tabi. Suportanta na lang. Ayan po na mga mangyayari pa sa mga maabot ng mga aldaw. Diyan po sa mga pagbabago. And ay pinaglalauman na baka magkagawa ng rigodon. Di ba? So, yan ang pinaganda-bayan kung magkagawa ng rigodon. Will it affect the Bicol region? Or some of the key personnels, matugang kang PNP sa probinsya? Yan po ang daitaram. So, halaton na lang po tabi sa mga masunod na mga aldaw kung ano pa mga mangyayari po dyan sa tuya pong kapalibutan. Most particularly sa lado po mga tugang kang Philippine National Police. Basta yun po yan. Ang bago mo niyan, may bago tayong Chief PNP. Mga tugang na magiging timon kan gabusta kapulisan sa Pilipinas para po iman tinarampas si Orden to serve and protect. And kunyan bako na lang to serve and protect, to rescue na Di ba? Yung mga pa-training sana ni General Andre Dizon, nung bilis ng ganda ng mga pa-training because talagang kinaipuan sinda, mga tugang pag-abot ng mga may kalamidad. Di ba? Pag-abot ng mga may kalamidad. And then, arugan, may mga tabang pa na mga preparasyon man sa mga LGUs. May dakulang bagay po yan. Di ba? Okay, sige. Dugaan na istorya. Partner RR Marlon, nasa linya na. Partner, Marina Odra, please come in. Partner, hello. Partner, malanit na ang init. May mga bala sa partner na piglalauman sa mga committee chairmanship kan sanggunian palunsod sa Legazpi. Pagabot kan Hulyo sa pagtukaw kan mga re-elected asin bagong miyembros kan sanggunian. Matindi adi. An pigalat ko diyan kung sisian masangungo kam pinaka magabat na komitiba na kaiwal ka mga driver. Traffic. Sa transportation. Kumbaga, nakatawid siya, nakatawid si Vice Mayor-elect Gutierrez. Opo, kaya kuman, bigabangan kuman talaga kung sisayan pwedeng sumalida sa mga membros na yung bago susog sa informasyon na sagap depende na yan sa liderato ni bagong ilihidong Vice Mayor Luis Gutierrez. Takon na manunotaran, kadaklan na partner kan mga ilihidong opisyal ngunyan kan minaging eleksyon, iyo man gilayon. May nagkapira sa ng mga bagong malaog, siring kay dati man na konsyal, naging board member, ngunyan mabalik, and naging top notcher pa, na City Councilor Vince Baltasar. Dangan si dati man City Councilor Alan Ranyola. At saka may bago si City Councilor-elect Charlton Lahara. Sa Romana Palatokdo, o maestro. And yan nagkakapira sa mga natandantang mabalik iraray sa indang pwesto. And ngunyan, ini mga sensitibong komitiba, siring ka nasabi mo sa transportation, bagayan ngunyan kay City Councilor elected Vice Mayor Luis Gutierrez, kay taparam kung sisayan masalida, surprise na. And sa appropriation, ngunyan, digagaputan niyan ni City Councilor Lau Beltran. And Committee on Laws, si City Councilor Attorney Butch Lucila. At sa Education, si City Councilor J.P. Lee.
sa agriculture. Harap ta si City Councilor Ismail Buban. Yes. And sa infra naman si City Councilor Ato na Valladolid. Nagkampira yan, partner, sa mga sensitibong komitiba na pigabangan ng kagabos kung ano ang magiging development kayan. Digdi sa level ka sa gunian na palunsod. Doon si Rizay ang pwedeng makarapot kayan sa bagong set of official ang sabi. Depende na yan sa bagong official alcalde. And mahuroron man sila, nag-uroron pa sa magiging setup kayan partner. Bad kaya ni How are you, Ligaspi? Kapag kaya ano ni How are you, Ligaspi? Ayo, si Councilor Alex Sao. May gusto-gusto yun, saka proactive man. Tama na sa aktibong konsyal. Talagang ang pangani, ang presyon ka ni City Councilor How, ini ang konsyal na dahil pang-absent. Pero pinatindang din ako dyan pinatunayan yan. Dating kapitan. May gusto na ni Alex Nahao. Dating barangay Kagawad ba gani? Dating barangay Kagawad ba lang? Kagawad. Tapos nag-level up siya naman si City Councilor. Swerte man, pang 2 terms na yata ni Alex Nahao. Pero sa mga may gusto na konsyal, and anyway, abangan ta kung ano ang mga komitiba na itatao man tabi sa iya partner. Yan, excited yan kung si Rizan mapurugol kaya na di. Duwa mo sa nakasabay ka raw? Na ali sa ibong? Iyo. Duwang incumbent? Si Ato Baltasar and Ato Valladolid and Balik tulo palan. Tulo. Anyway, okay. Ang gabos man yan Maser B. Tapos mga maigos ini. Yes, okay. Anyway, partner, yan pa may informasyon. Yara Digri sa Lumas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. So yan po tabi, pig-arabangan na. Ang sisimakarapot ka mga komitiba, mga tugang, rigdiposo sa tuya sa palibot. Bata, igwangan iba ganing mga pigproponir, mga tugang, si bigasi kaso si, Vice Mayor-elect Gutierrez, para dyan sa pag-modernize man kang itsura ka mga tricycle tadigdig. Lalo sa mga ruluma na pigakurumbinsa na mag-taxicil na nga kamo. Diba? Nangyayang magayin-gayin man lamang kita. Anyway, kung sa'yo mo pamakapot ka mga komitibang iyan, make sure na tamang tao sa tamang pwesto. Tangani na makadeliver po ng maray. Tayo man yan, yaon dyan ang siram. Kumbaga yaon dyan man maging effective ang dalagang kan mga member kan sangguni ang panglungsod o sangguni ang palalawigan o sangguni ang bayan sa mga magiging composition ka mga komitibas na yan. Kay puwan po talaga sinda dyan. Pag-aadal, sasaayos kan mga batas na dapat reviewon, na bako na applicable, yan, mga dapat pong tawan ng atensyon sa mga maabot po mga oras. Alright? Bueno, mga tugang duman po sa mga kabarangay matindi si Sir Marlon na Longgabela, si Lakay, yung tatay ni Attorney Tin na Longgabela. Yung paborito ko mga tugang na pigiinom urual daw. Yung 230 ml na, maski nga ni si Jerome na, sirama naman kan tuba, pasteurized tuba. At hindi ang apod ni Sir Marlon kay itong pigiinom ta Jerome, White Horse. White Horse. Yan, sana damihan po ninyo ang damihan yung harvest mga ka-farmers, mga kukuteros, nagdadakula na po ang demand, kayang po na pasteurized tuba. Di ba? Because of claims na may therapeutic effect. Di ba? At saka malinis man talaga yan. Di ba? Yan, malinig ang yan. Hali duman mismo sa burak baga, yung fluorescence, kang iyan pong nyog. Hisalod po yan. Aral daw, aga hapon pwede mag-harvesting hanggang 1 liter kada ayan pong rawugan. Di ba? Dakulang bagay na
sabi nga ni mai negosyo kan mga ka-farmers ta maging entrepreneur sila. Yan. Kahit puwan sana na ano yan, maturuan kung paano ang tamang pagkarit. At iba man ang isang iba man ang kutsilyo, ang gamit nila itong garumi na minakurbada na pangkarit. At yan, oral daw pigkakarit yan. Tapos gagakudan. Tagarin damihan po ninyo ang sina Sir Edwin Aribangcos, yan ang sa tuyang mga suppliers tigdi. And then we are also waiting for yung twist ngayon dyan sa White Horse ni Lakay na bugta kaning ning tabliya. Yun na tuba with chocolate. Ano daw ang lasa ka dali? Yan po ang abangan mga pigpaplano po yan kang ASEF ko. Mga katropa natin ng mga kooperatiba para po sa mga magniniyog, di ba? Kay puwan pong tarabangan ng mga paraoma. Most especially, yan ang mga paranyog na natali po kitang todo duman sa mga paglukad sa napagkupra. Tapos, kan maususuko ko lang, pero purutol ta. Naday kita nagtataranom. O, yan po tabi. Kaya yan, sa naging dahilan para lumangkawan man ang presyo kanyog. Okay? O, ngunyan, mga tugang, ang lukad, pigobakal man, halangkaw ngayon ngunyan, kundi wala nang Tsaka iba nang ngunyan, pigobakal, bako na itong maitom, sumaputi ng lukad. Maputi ng kupra. Iyon na po yan ang kunyaninda, piga babakal. Alang ko lang diman, tapigahalo na po yan mga tugang sa diesel. Yung yan, coco diesel. Pigalo na nila yan, ingrediente, tangani po na mapakinabangan. So, kadakol na produkto talaga na pwede sa nyug, na sabi nga ni, kay Ponsang Adalan, tapos gibuhon. Tangani na yan. Ako naghahanap ako kay itong takunan green dwarf. Sino makabakal kay ito? Tanuman ta lamang duman sa tong solar. Tanganing ang paglakaw-lakaw ka mga Peking duck, may masirungan lamang na hababasan ng nyug. Ay, good morning dyan sa HJ Farm kay Sir Mark J. Sanchez at saka kay Mang Abunjo and to the family. Masarap daw yung mga produce ninyo dyan na masarap na produce ninyo na tinatawag nating mga bakwan, buda, melon. So, nakailing kong produce. Ngunyan naman, mga tugang ni na Sir J, parang inabot ang 1,000 kilos gabus yung sa indang inani na mga sweet melon. Yung Carolina yata yan sweet melon, masarap. Pwedeng asay-asayon. Pagkatapos, yung Peking duck nila, sige po ang dakol na. Iba-iba ng lahi. Pero puro siyang puputi. Wala yung puti talaga ang Peking duck. Diba? Ayan, dakulang dakulang negosyo man yan na napundar mga tugang ni Sir J because of yung pag-enter niya mga tugang duman sa mga paghanap kang agriculture department ki mga hobbiness na mga youth farmer. Nagadan sila ng mga business proposal, business plan, and yan so yung naisip. Tinaon siya ng kapital, nagparadakol na. Nagsisell ng mga tugang ning itong mag-agum-agum na ang panabudyan, Peking duck, nagbabakal ning fertile, mga tugang na egg, yan po, and pwede man karni. Para masarap yan karni. Pwede mong paugbunon pala, pwede palang pabunon hanggang 6 years. Yan pong yung Peking duck, di maganda. Di ba? Yan naman ang pinagpaplanuhan ta. Kung ano yung mimitiran mo, naglitos. Vertical crab farm. Nagtilapia. Mahito na naman. Kung anong pwedeng pagkakitaan, kumikitang kabuhayan, huwag tayong susuko. Tsaka sa mga arugtang seniors, kay punta ng mapaglibangan. And yan ang mga marayrahay na paglibangan. Bako masyado mapagalon. Tangon yan, may mga bago ng teknolohiya. Mga tugang na na-discovery. Unlike before na kang magpunpong kita dyan sa vertical crab farm, talagang every other day nag-aarok ako ning
ning tubig dagat duman sa pirme. Tapos mimisklan mo pa yan kung maaskadon, dapat bumalansi sana so tama sana askad tanganing day matigbak so crab so anit. Di ba? Irangon yan dahil lang po naman sa mga bagong teknolohiya. Igwa ng ano yan, recirculating aquaculture system. Dire sarong arok sana, kada harvest na lang. Yeah. Pagka-harvest sa lang magpalit. Pero pigpa para iniikot lang niya yung tubig dagat na sinahali so ammonia dayo po nakakagadan out of the pupo mga tugang ka mga crab. So maganda. Hindi nakakapagsisi na magkapital ka ning arog ito na kantidad dahil worth it naman ang balik. Yung return of investment naman is tsaka dapat talagang aralan, tsaka dapat kumbaga hands-on ka. Diyan po sa sistema. Alright? Okay. Duman po sa mga kababayan keep on farming, sabi nga ni Kayan, para di tayo magutom. Alright? Ay, mutin dyan, o ngunyan pala na pizza dos, hinda ko lang kung digdi sa Legazpi. Ay, mga pag-iriba, pakiaram na lang sa DSWD, kung igwa man digdi sa tuya sa Bicol o sa Legazpi, sa Albay, na mga sangakan mercury drug na mag-aako kang guarantee letters na halis sa DSWD. Because according mga tugang to reports na nakalap and maging si Congressman Wilbert Lee kang Agri-Party List na nagbubusol kay itong Free Medicine Act, nagpahayag na effective mo niyang pong June 2, ako na sa 92 na Mercury Drug Stores nationwide ang guarantee letters kang DSWD. Ining guarantee letters so pigtatabangan baga na mga hali sa programa kan AIX, yung Assistance to Individual in Crisis Situation at saka yung sa AKAP. Yun po yan ang mga tig-issue ng guarantee letters kang DSWD lalo kung nang ipuan mga turang medisina. Ayo, aram na lang tabi sa mga pag-iribang, paki-aram na lang sa DSWD tabi. Kung arin tangay magiyan ta mga kababayan na pag may GL ka, kung saan ka pupunta. Although siyempre tataraman yan kang DSWD kung si sa duman. Ayan po, at least sabi nga nadagdagan ang mga pwede niya itong mapakinabangan, mga tugang na lalo sa mga naghihire lang, no? Ini ang mga pinakamagabato na mga sistema. Pag hinilangan ka, talagang medyo magabat. Parang pasan mo ang mundong ibabaw. Di ba? Talagang gabus na klase ng laban. Talagang lalabanan mo yan. Alright. Duman po sa mga kababayan arantabay sa naman sa iba pang mga development. Sasabi nga mga tugang, duman sa mga gobernantes padagos lang, mga tugang ang pagpaabot nin mga tamang mga programa and then babakay mo sa grassroots, aramon kung ano talagang kaipuaninda tangani na ang pag-deliver kayan may maray na impact, di ba? Na bako itong kunya sa nakita sabi nga ni kung anong gusto tayo na. Di ba? Tanungin natin sila parang yung prinsipyo ng Kalahai Seeds, di ba? Yung Kalahai Seeds baga, yung proseso niyan is assemblea, kang barangay. Pagkatapos, identify ka mga projects na pwedeng gibuhon, tapos hanap ng kapartner na source. Di ba? Mga and then, pag nag-grant, sinda mismo ang nag-gibo ng programa, sinda nagka-canvas, sinda nagkapatrabaho. Tinuruan sinda kung paano yung accounting process. Dakulang bagay po na empowerment para po sa tuya po ng mga kababayan, para duman sa mga tagabantabay. Hello kay Gerald Aranya, amigo, the wanderer, sa ingkang nyan. Alright? Okay. Papa Mar, makonsuelo ang report ni Jimmy Managod sa tinampo, adi. Iyon ba ng problema sa build. Sabi nga ni Bagayan, dapat i-adapt yan, build back better, di ba? Di ba? Pag naraot, dapat build back better. Hindi yung build back and then
build again. Yung itong ang paliwanag baga, expired ngaya. Sabi man ni Ma'am Lucy, sabi ngaya kang kontratista, inanod kan oran sa simento, nagbuhos da sinda, kunyan, naguran. Inano da, Papa John, sa simento. Ngunyan na, di binuksan na, pwede na ngaya, matagas na. Pag-aragi kan mga bikulo, suminabay. Gano'n sa asfalto, hinabinasabay ang ano sa ruida, suminabay. Kaya nag-aralpog naman ay. Yung gano'n mo, minalpog. Sino bang kasama ko ngayon? Si Kuya Nems. Kuya Nems siya. Di ko na, maluya ang mata ko iyon na ang suminabay ng semento. Nag-aralpog. Ngunyan ang is, ang order kan DPWH region, redo the project. Sabi yun, i-reblock giraray. Tangkaso nito, so nakabugtak nun yan, kaya ginurudak giraray. Nangyari. Sayang lang kang oras talaga. Di ba? Sayang kang oras. As in, sayang kang sakripisyo kang mga tao, mas lalo maridugangan. Hopefully, manihar ni Nakimaray, mga tugangan traffic, talagang pagburukasan po kang klase, madakol ang bulong kan mga mag-aaragi sa tinampo, mga tugang magiging problematic po ang gabos. And then makapaggibo na garuning mga lakdang na dapat permihigong bantay dyan na pulis. Taganing may adungon lamang. Minsan pag suplagman sana, day aradong kan mga litsimas na mga pasaway na driver na mina-counterflow na yun nagiging dalan para magkagalugod ng problema mga tugang sa tuya pong mga traffic, bulos kang trapiko. Iyo po. Alright. O bueno, mga tugang, iringat kita tabi Iringat sa mga pagmaneho sa tinampot garong sige sana bagang makamalis siya ka bilog na Mayo matindi sa aksidente hamantalang pigtatarang baga ka ito ka mga gurang tana pag gusto ngaya mag-ingat ka mo. Tayaw na dyan ang mga raniyong kan aksidente sa gabus na bagay, pati sa bulod. Pero naman yan, sa mga tinampo, mga tugang, painggusto ang mga, mga nagka-rembel to sa roadcast, may mga nabiyadi, may mga pinutulang kibitis, may mga nagadan. Asin ng ibang ngunyan, nagpaparay pa sa ospital, nag-recover, dahil po dyan sa mga ka-imbel to sa roadcrash. Iringat po tabing maray sa tinampo, isa lang ang buhay mga kapatid. Dugaan tan istorya, ang lalaking pasiguro Fermi, Joshua James Bino nasa linya na. Joshua, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag natong bareta, ngunyan na palalaog na ang Bicol Region sa panahon ni tag-uran. Kung saan pinagalaoban bagatabi Sir Mar, iabutan talaga taligbi ng mga makusog na uran na nagkakausapan ng pagbaha. Dahil man tigahagad, alagad kung posibleng may mga emerhensya, at least na dugangan patabi Sir Mar ang bilang kan mga kapulisan na tatao, may kaaramahan, may kakayahan pag-abot sa rescue operation. Ini ang bagay na pinagpapasalamat ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa 50 mga tauhan ka na PNP Bicol na nagtyaga, nagporsigir na magsairarom sa halos sarong simana na training tabi Sirmar pag-abot sa disaster preparedness, search, rescue, and retrieval operations. 5 aldaw tabi ni Sirmar na seminar training para sa nasa 50 mga kapulisan. Aking kapartner kan PNP ang Philippine Coast Guard para sa WASAR, atin ang Bureau of Fire Protection o BFP sa para sa magkakanigong training sa mga PNP personnel na ini. Nangyari Sir Mar na pagtapos asin ang pagtatapos kan training asin halipot na programa kana Mayo 31 aldaw ni na Sabado
sa laog man giraray mismo ka na kampo sininola digdi sa Legazpi City. Dakol ang pinag-aragihan ka na mga 50 personalis na ini. Kung sain, nagsararam si Sir Mar sa rescuer survival techniques, urban navigation, basic life support training, basic fire suppression techniques, knot tying and high-angle rescue, collapse structure search and rescue, steering man boat handling and water-based life-saving techniques. So na kaya pinasalamatan man ni Dizon ang 50 mga police personnel din na nakatapos na kan sa indang training pag-abot sa disaster preparedness, search, rescue, and retrieval operation. Mas dakol ang karaman ni Databi Sir Mar, kailan takol matatandaan ka nakaaging bulan nasa 43 na mga PNP personnel ang nagsararom sa WASAR training, water search and rescue. Pero ngunyan, mas pinahiwas patabi ni Sir Mar, igwana kay basic fire suppression, basic life support, rescuer survival techniques, at iba patabi Sir Mar na mapapakinabangan sa mga pulis and pwede rin lang magamit in kaso alaga day tigahagad mga ituhan min tabang na Bicol region, at least handa man ang lado kan mga kapulisan. Pero antes sabi Sir Mar na kumbaga dahil pa man kinakaituhan sa servisyo ninda pag-abot sa search and rescue operation, kumbaga ang mangyayari sindaman so kumbaga maturo and magiging paagi para makaukod man so iba palindang pagkiririba palado kan PNP. Di TOT po lang, trainers training po lang yun. Ha? Di, ano yan, pira na ang puwersa kang mga na-training ni RD Dizon. Bakong kang inot, igwa naman na nag-training ng Wasar? Kang nainot Sir Mar, may mga nag-training na, pero kung matandaan ta, kan April, first week of April sabi Sir Mar, so second week of April, may nasa 43 sa mga PNP personnel na nag-training sa Wasar. Ang venue nga ni kay ni digdi sa Sawangan Park. All over the region yun, ano, di ba? May representation ng kada sarong probinsya. Ali Sir Mar sa manlain-lain ng mga unit, ining so 43 dati, ali sa ibang unit, and so 50 naman ngunyan, sabi Sir Mar, igwa hali sa Camarines Sur, may hali sa Naga City, may hali sa Regional Mobile Force Battalion, may hali man sa Albay PPO. Ayun, magayon yan, ano? Tapos dadagdagan pa mga ekipahe, di laban na. Laban na. pero dapat ay magkasyadong kunyan ang tao. Yung ano mangiraray, pasiguro mangiraray. Because ang mga rescuers, dayan madasdas kapag kainita na kang, kang kalamidad. Roger to that. Yeah, kaya ano yan, magsunod mangiraray sa mga advisories kan mga disaster officials ta. Yes, tama yun, Tado Sir Mar. Okay, baka magkampan din sila, igwa na yung rescuer. Ay, difícil tabi yan. Okay, yan po pa siguro sana yan, in case na talagang worst case scenario, may madalagang pong pulis. Correct, at least may matuwang. Yes, okay. So, yung Tado Sir Mar, ang dagdag niya itong istorya, halidag sa campus ninyo, Ola, Josh Tobino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang niya po mga doon natong istorya. And congratulations kay RD Dizon sa padagos pong pagpursigi, pagpunyagi na maihanda sa tuya po mga kapulisan. Not only mga tugang sa pagmantener ng pasyo din, kundi pati na sa indang complex na mga trabaho, functions, mga tugang na pati sa rescue ay sumasabay na dahil lang po sa kaipuan talaga mga komunidad. Alright? Bueno, mga kapatid, istambay lamang po oras nato alas 11:37 na. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Ubo ng anak?
nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga ka-seniors, good morning! Parinood na naman. Mga misis, rikas-rikasan, taod na naman. Sarap-sarap ng mga premiuhan. Alright? Okay, no, mga dugang. Uy, may hapot si Sir Noel na manalo, ano? Ha? Oo nga naman na di. Si Say nga tabian may obligasyon na magpailaw digdi sa kalabaan kang Pag-asa Drive. Pag-asa Drive ha? Kasubang gida tabi, wala lamang ilaw maski saro sa mga poste. Baba, kapitan, wala bang programa para sa barangay illumination? Di ba? Ano na bang classification ng road na yan? Pwede bang pakialaman ng DPWH? O ng city? Di ba? Pero barangay ang dapat. Barangay ang una. Di ba? Na kumilos. Okay. Bata po, dakol naman ang mga kunyan dyan. Dakol naman ang mga nyaong bagay dyan na mga tao. May mga borders. Di ba? Tapos busy street naman ang lugar na yan. Bako na nga safe sa mga taong nag-aagi, mga tugang digdi. Ayan po tabi. Mga barangay officials, pakitang gilas na at malapit na. Di ba? Baka may pondong barangay, gamitin nyo na yung 20% development plan. Humingi. Di ba mayroong mayroong programa ang ipinamigay sa mga barangay. Baka pwedeng gamitan nyo yung pondong konti dyan. Ilagay nyo dyan ng sa pailaw, dyan sa Pag-asa Drive.
Tayang baga, diyan pati nag-aagi sa pasiring duman sa ano, sa pasiring duman sa shrine, di ba? I mean yung dakulang imahe ng mga tugang ni Nuestra Señora de Salvacion. Diyan baga sa ano yan, sa lugar na yan minaagi. Okay? Di baka tabi mga kapitan. Si Kapitan Orozco at saka opisyal na nakakaasakop mga tugang diyan sa Pag-asa Drive sa barangay, baka tabi pwedeng programahan nindo yan. Totoo man ining obserbasyon mga tugang kang tagabagantabay ta. Busy street na yan. Di ba? Dako na nag-aaragi dyan. Pagkatapos, igwang mga estudyante na nyaraon po dyan na ka-restart, may mga borders po dyan. So, siyempre natural, maralakaw po yan, kay puwan po na maliwanag. Ano? Baka pwede tabing hidali-dalihon ta. Tangani na, kung dai kaya kang barangay, humagad ning, call a friend, di ba? Humagad ning saklolo para mapailawan po yan, mga tugang na, na lugar nindo. Di ba? Dapat, di ba, kada poste dapat igwa. Ha? Tangani na, yan, ligtas sa mga tao. Saro yan sa mga requirements, baga, mga tugang na dapat maliwanag. Sa liwanag, mga tugang na kukurtar ta itong mga may plano na kabuktutan. So, may mga madilim na plano. Ara dyan. Okay. Ngaya, mate, sabi ni former Barangay Captain Joey Maristela and elected municipal councilor kan Santo Domingo Albay. Ngaya, mate, sa barangay dapat proactive. Dapat inuton ang dahil ngaya pag inuton ang sadiri, kaya nun gabos dahil dapat maging dependent. Yan, yung baga. Di ba? Yan ang mga dapat na giribuhon talaga. Magiro. Tangani pong maging magayon ang dalaga. No? Yun nga sa iya. Siya nagpauso kang primerong barangay na nagkigwa ng free wifi, Buda Solar. Barato na mga solar niya, magbarakal ka mo. Diyan po sa barangay Rawis. Pwede man ka mo, gusto nindo. Magdumang ka mo kay sa PYC Enterprises o kay Primong Raul na kalyo. Magiyaan ka mo kung anong maray na klaseng solar lights ang pwede dyan. Di ba? Igos yung solar street lights dyan sa PYC. Di ba? Ang kaipuan sa naman, maging innovative kita. Saka yan, pero iniisip tayong karahayan kan mga nasasakupan. Baka sana na ngaya maayudahan, kundi at all times, sa umaga, sa banggi, mga tugang dapat ingwa. Kasi magiging useless ang serbisyo kan tanod kung maniklom. Dapat maliwanag po dyan sa mga pigiralakawang ka mga kababayan. Yan po ang talagang pagtubod na daing ko niyan, tawag nito, daing mangyayaring kalokohan kapag maliwanag. Pero ngaya kung madiklom, dakol na pwedeng mangyari na mga pasabungan ni taning pwedeng gumibo ng kalokohan sa kapwa. Yeah. Alright. Papa Mar, no arena ang bagas na barato, abangan tapo may pagtiripon so mga stakeholders sa June 5, di ba? Together with yung farmer provincial agriculture officer ngunyan. Yung chairman kang PAPSI, yan ipapaarapod po sa mga pati NFA garo ipapaapod mga tugang papaano ba yan matabangan taman sa mga ka-farmers tang lumangkaw lamang ang pagbakal kampari at saka magbakal silang paroy. And kung sisi ang pwedeng makapasubli ng bodega o mapakaparkil ng bodega sa NFA na ligtas sa baha. Diba? At yan po naging problema. Tapos, yung mag-avail naman sa mga local government units, ito pong programang pig-officer. Diba? Tapos naman garo so pagbabawal baga tugang dumampo sa spending ban kahit itong eleksyon. O baka pwede na. Takotal, consignment yan. And pwede naman makipag-coordinate,
Kaya po lang resolution kang ano yan, di ba? Kang sanggunian na makipag-transact ang sendang chief executive. Tangani na pwede nga ni, baka pwedeng hanggang sa barangay yan pwede. Di ba? Kung may kwarta sa barangay, di barangay na santa, masalit pa. Di ba? Total aram po, sabi nga ni kayan, mga tugang, pag-abot yan sa food security, yan ang pagtataramingin ni Father Momoy ka na kaging Sabado, na ano yan, pag-abot sa food security, local problem yan eh. Di ba? Na kaipuan ng direkta, immediatamente, na local approach sa pagi ka mga local government units. Sa mga local officials, supposed to be, mga tugang dapat, may engagement, may in-touch, sa inda mga constituentes. Dapat aram nila kung sisay ang mga nagugutom dyan. Pira. Yeah? And yung specific na target kan lokal na komunidad. Sabi ba kaninda it takes a village to feed its hungry. Yung gano'n. Di ba? Diyan po sa sa mga mga kababayan lalo sa mga maturukaw, sa mga masangling mga administrasyon, dagdagan ninong budget kami Municipal Agriculture Office. Dagdagan tangani na yan, magkahiro sinda, asin makagibon ng tamang programa para magdako ang production asin mas kaigwan ng sufficient pagkakan. Di ba? Asin we feed the hungry. Di ba? Ang nangyayari, sindaan may pinakasadit na pundo compared to other departments. Samantalang yaon dyan sa mga parauma, yaon sa mga para livestock, di ba? Yung nagkatama ng mga hayop, tapos yaon sa mga parasira. Di ba? Tulong sektor na na puro pang pano ning stomach ang sa indang pigasi kaso, pero yan ang mamundo diyan nga taarog ka ang funding, di ba? Considering na sabi nga ni kan devolved na ang functions, mga tugang kang sa agriculture. Kumbaga ang programa dapat talagang lokal ang approach. Okay? Iyan po tabi anita. Siyempre, mga tugang, dakol na mga bagay pong nagmamahal nga so vegetable, so manok, so urig, so baka, so prutas, and yan, pati galunggong mahal na. Pati nga ni bulinaw mahal na. Mahal na sa bulinaw mo yan. Medyo maapugan ng mga ang mga farmers sa kita, di ba? So yan ang mga kinakaipuhan, mga tugang na yan. Tawa natin ng panahon. Pagkatapos iyan iyan po na anong tawag dito? Iyan na mga kababayan niya tong mga hobenes. Yan. Itawan ta na po sila ng papel dyan po sa agrikultura. Baka umanlangon yan paggudak ng dagan agrikultura, kadakol na pong pwedeng gibuhon, lalo na sa mga younger generations. May mga skills na dapat na ma-develop, at saka may abilidad mga tugang sa mga computerization, digitalization, pagkatapos ayan mga drones na yan, abay, kailangan ka mo dyan. Di ba? Pati na sa marketing, kaipuhan. Mailatag lang talaga ng tamang programa, makakairaos din tayo. Di ba? May mga may mga kababayan kita na pwedeng ma-involve duman sa urban gardening, di ba? Dahil mga kaipuhan ng dakulang lote para makapagtanom ka pa ng mga gulayon mo sa kakaunan mo. Even yung vertical farming pwede, di ba? Kadakol lang na pwedeng gibuhon tabi. May sack farming, lagi ng mga sako, di ba? Mga containers na pwede tanuman. Ang kaipuhan lang mapahiro ang agriculture department, yung sa indang mga technicians magluwas, makipagmingle sa mga kabarangay, asin turuan sinda hands-on kung paano bang gawin yan. Because medyo mapagal-pagal talaga pag nag-involve kita duman, kaya nagdalaw kita duman mga tugang sa organic. Tatalagang kunyan mapagal. Kay po ning atensyon at saka focus, di ba? Pero pag yan po nagtriumpo, dakulang bagay man, because ang masasabi natin is yung kinakain natin is haramtang ligtas. Walang halong mga chemicals, tapos talagang presko.
kumbaga from farm to table, di ba? From farm to plate na tinatawag natin, para po kaunon ta. Okay? So, duman sa mga kababayan ta, mga tugang, maging ano yan, ma-focus man lamang ang mga programa sa agrikultura. Yan. I think si Kagawad Joey, kursunada man ining agriculture. Ano, classmate? Para duman sa ano, okay, o di, duman po sa mga kabarangay ta. O yan na po ang mga istorya ta, ngunyan po na pagkaaga. And pakiayos na lang po tabi, diyan sa ano ta, sa mga kabarangay ta po diyan po sa Rawis, particular sa pasiring dyan sa Pag-asa, pakipailaw yung tabi. Tangani na maging maliwanag man dyan, as in ligtas man sa paglakaw-lakaw lamang dyan pagpauli na o kaya may bakalon, di ba? Tanganing ariglado kita. And then siyempre ang paramdumang giraray, mga tugang kang LTO, sa mga kababayan ta, magrehistro kang sendong mga motorsiklo, mag-renew kang mga driver's license, hilingon ang bikulo kon yan po mga tugang road worthy pa. Pagkatapos maglikay, ma-practice discipline, mga tugang and courtesy sa tinampo para iwas peligro. Alright? O yan po tabi, mga kabarangay ta, ang mga dugang na mga impormasyones na gusto tang hiras kunyan, mga tugang sa mga kababayan ta. Alright. Papa Mar, malapit na Independence Day, anong ganap? Abay, mag-display ka na ng bandila ng Pilipinas. Di ba nagpo na ba kan May 28, yung National Flag Day? O yan ang pagpuo na yung simbolo kang sa tuya pong nasyon, ibugtak ta sa mga residensya, sa mga commercial establishments, di ba? Tangani na may pailing ta na nagmamahal tayo sa bansang ito. Pagkatapos we also cherish and we also extend thanks, gratitude duman sa mga nagbuwis ng buhay para lang ipaglaban ang satuyang kasarinlan, di ba? Ayan, sa mga nainot na satuya, dahil pagsayangon po yan, binuwisan ng buhay yan. Alright, ang tugon, mga tugang na Presidente Marcos sa PNP, huwag niyong gamitin ang pagiging pulis para sa pansariling benepisyo. Yeah. Mainit na mga binitawang pananalita ng Presidente, duman po sa change of command ceremony, mga tugang sa Campo Crame, ngunyan po na pagkaaga. Alright? O paano, mga kapatid, I think this is all for today. Ngunyan pong aldaw, patos-patos na po kita. Sa pangarap ang bilog na tropa, Mega Force Patrol, yaon man mga tugang si Kuya Nance Flora, Salado Technical, kasubago si Chief Ramir, si Jerome Nico Martinez, at si GP Social Media Department, si Jenny, at saka si Shara, ang nasa News Base, si Boy sa mobile. Abangan na po ang mga sunod na programa alas 12 mga barenta. Pag-rebound nato dyan mga tulad sina Sir Bert Nunez at saka Ma'am Gina Ritterly. Tendo ka boss, thank you and God bless the Philippines. Ingat-ingat. Aramon Yato.